Mienh muoz-doic aac, ih hnoi yie naaiv gorngv deix waac bun mbuo mienh muoz-doic. Maiv gunv mbuo haaix dauh, mv baac se gorngv mbuo mv nqemh muangx taux deix waac, maaih deix ziangh hoc maaih eix leiz bun taux mbuo nyei mienh muoz-doic aac. Yie se mv zeiz cong-mengh nyei mienh. Yie se mv zeiz hoqc hlang nyei mienh, hiuv duqv haaix nyungc ndongc haaix longx nyei mienh. Yie se ba'tong mienh hnangv, yiem naaiv seix zaangc tengx Tin-Hungh douc waac nyei mienh. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, yie gorngv deix waac jienv naaiv bun mbuo mv fingx mienh, dongh mbuo hiuv duqv mbuo nyei douh zong fai hiuv duqv mbuo nyei guei-si la'nyeic fai hiuv duqv mbuo nyei eix-douh longx nyei mienh. Hnangv nor, mbuo yietc liuz gorngv Iu-Mienh 12 fingx mbuo hiuv nyei. Mv baac maaih deix ziangh hoc 12 fingx naaic haaix fingx jiex mingh taux haaix fingx mbuo ganh yaac saauv mv mengh. Liuz hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, yie se hnangv nor dongh mv dauh mienh hngongx nyei. Mv baac dongh haaix nyungc yie hiuv deix, yie oix dorh daaih taan taux bun mbuo mienh muoz-doic muangx nyei. Yie jangx zuqc dongh mbuo jiex daaih nyei jauv, zinh ndaangc nyei loz-maengc nyei jauv zoux nyei sic, yie nzauh nyei, yie haiz maaih ziex nyungc gorngv taux. Yietc nyungc ndaangc aav dangv daaih manc-manc aengx gorngv wuov deix. Hnangv yie zinh ndaangc, yie taux naaiv deic-bung yie maaiz norm biauv yiem ndau qiex maengc. Maaih dauh mienh daaih taux, yie heuc ninh bieqc biauv caux yie bieqc siang-biauv haiz a'hneiv nyei. Bieqc liuz siang-biauv nqa'haav ninh gorngv joux waac, ninh mv baac mv zeiz gorngv bun yie muangx, mv baac ninh korv-lienh yie nyei, se gorngv bun mienh muoz-doic, mv baac nqa'haav douc daaih yie haiz. Ninh gorngv feix duqv yie maaiz norm biauv ninh hiuv duqv ndaangc. Liuz nor ninh mv bun yie maaiz norm biauv aqv, weic zuqc huin bung maiv horpc. Huin zuqc dongh mv duqv zinh nyaanh bieqc nyei biauv. Ninh gorngv huin zuqc mv duqv zinh nyaanh bieqc, mv baac duqv baengc tongx bieqc biauv bung. Huin bung maiv horpc, ndortv zinh ndortv nyaanh aengx maaih baengc tongx camv, huin zuqc m'bung. Liuz naaiv nqa'haav yie ganh se weic zuqc yie sienx Tin-Hungh daaih yie mv sienx deix jauv. Liuz nor yie yiem jienv se haiz longx nyei. Liuz mv deix yietc nyungc, se gorngv mbuo mv sienx Tin-Hungh nor, naaiv benx nyungc leiz-latc. Naaiv benx nyungc leiz-latc yiem mbuo zinh ndaangc, mbuo loz-hnoi mbuo gomv biauv nyei, zuqc mangc sou, zuqc mangc huin bung, zuqc mangc biauv-ngorh, mangc domh gaengh ndaangc. Huin duqv horpc, mbuo duqv zinh duqv nyaanh bieqc, hungh hec zornc zinh zornc nyaanh. Mbuo huin duqv horpc, mbuo yaac mv nangc maaih baengc tongx yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo biauv zong mienh. Yungz saeng-kuv, saeng-kuv yaac hiaangx. Zoux liangx zoux ndeic yaac maaih siou-sengh hnangv nor. Huin bung mv horpc nyei biauv mbuo yiem jienv maaih baengc tongx camv, ndortv zinh zuqc ndortv nyaanh. Gaengh ndaangc yiem kamv-menc maaih ziex nyungc zuqc ndortv, loz-hnoi sienx nyei jauv hnangv nor. Liuz, mv deix benx da'yietv nyungc. Jiex mingh da'nyeic nyungc, mbuo dorng jaa nyei jauv. Mbuo dorng jaa nyei jauv, mbuo lorz buatc nyei m'sieqv dorn, lorz buatc sieqv ndongc haaix hnamv, mbuo haiz hnamv zuqc taux mbuo dorng jaa nziex dongh m'dauh aqv. Mbuo gengh haiz hnamv maiv haih zaamv nyei mienh, hnamv daaih dauh benx mbuo dorng jaa nyei mienh. Mv baac Mbuo mangc sou, setv zuqc ong, setv zuqc gux, setv zuqc die, setv zuqc maa, mv ginv jiex, aengx setv zuqc mbuo zoux nqox nyei mienh. Gunv mbuo ndongc haaix hnamv, mbuo yaac haih longc ninh caux mbuo benx naaiv dorng jaa zoux seix nyei mienh aqv. Weic zuqc longc jienv, se gorngv mbuo mv muangx deix leiz, longc jienv mbuo zoux nqox nyei mienh setv zuqc nqox ni, setv zuqc domh mienh, domh mienh yaac maengc nangv, setv zuqc nqox, nqox yaac maengc nangv. Naaiv benx hnangv nor, mienh muoz-doic aac. Liuz, mbuo maaih haaix nyungc za'eix haih tengx duqv mbuo nyei fai? Mbuo zuqc hnamv taux, mbuo zuqc lorz jauv cuotv mv deix jauv aqv, mienh muoz-doic. Naaiv se benx nyungc leiz yiem naaiv baamh gen nyei leiz hnangv nor bun taux mbuo, mbuo Iu-Mienh dorn mv fingx. Maaih camv fingx mienh nyei yaac maaih nyungc leiz gunv jienv nyei. Mv baac mbuo โดยเฉพาะ mbuo mv fingx mienh maaih nyungc leiz gunv jienv mbuo. Naaiv se mv zeiz gorngv doqc mbuo haaix dauh oc, mv zeiz gorngv zanc bun mbuo haaix dauh. Mv baac mbuo dorh daaih corngh, se gorngv mbuo haiz mv benx haaix nyungc yaac se daaih mv benx haaix nyungc. Se gorngv mbuo nzauh nyei liuz nor, mbuo mangc gaax maaih haaix diuc jauv haih tengx duqv mbuo, mienh muoz-doic. Yie nzauh heix nyei, dongh mv deix gorngv deix yietc i nyungc jauv haih kangh haic mbuo, biauv hinc bung nyei jauv, yaac kangh zuqc mbuo taux naaiv deic-bung mbuo yaac maiv haih, mbuo ganh gomv biauv, mbuo ganh maiv haih huin aqv. Mingh lorz Janx nyei maaih deix huin zuqc dongh mbuo mv horpc, dongh mbuo sienx gorngv maiv horpc nyei jauv, biauv ndongc haaix nzueic mbuo yaac mv haih longc. Biauv ndongc haaix nzueic ndongc haaix zanc mbuo yaac mv haih maaiz. Mbuo buangh zuqc mbuo cai-doix ndongc haaix, buangh zuqc mbuo lunx nyei, mbuo yaac haiz oix caux dorng jaa nyei m'sieqv dorn, mbuo daaih dorng jienv jaa, mbuo haaix zanc yaac hnamv taux mbuo mangc sou nzaangc nyei jauv maiv horpc yietc deix, mbuo yaac longc daaih. Longc daaih yiem jienv mbuo nyei maengc, kungx haiz butv baengc jiex nyutc zeiv hnangv. Mbuo hnangv haaix nor zoux, mienh muoz-doic? Mv nzunc mbuo hnamv daaux sin maiv haih daaux aqv, maiv haih zorc aqv, jiex daaih nyei jauv. Mv baac ih zanc mbuo maaih yietc nyungc haih zorc nyei, mienh muoz-doic. Mbuo buatc hnangv nor, mbuo dongh mv deix naaiv Tin-Hungh nyei waac. Yie mv zeiz gorngv haaix nyungc, mv baac yie gorngv taux Tin-Hungh nyei waac daaih taan bun mbuo mv fingx mienh muangx, mbuo daaih corngh, mbuo daaih hnamv. Mienh muoz-doic aac, naaiv se leiz, mbuo zinh ndaangc nyei leiz hnangv nor maaih naaiv nyungc leiz. Mv nyungc nyei leiz se mv zeiz mbuo baamh mienh mangc duqv buatc nyei leiz, mv baac hnangv mbuo mangc sou, mangc mbuo dorng jaa nyei sou yaac maaih. Mbuo mangc sou, mbuo dorng jaa nyei sou gorngv mv laanh mienh mbuo mangc buatc, maiv setv zuqc nqox, maiv setv zuqc diex maac ong-gux, mv maaih haaix nyungc la'nyauv zuqc mbuo, mbuo longc wuov deix se daaih longc longx mi'aqv. Se gorngv mbuo haaix dauh haiz setv zuqc wuov deix nyei, mbuo hnangv nor zoux. Naaiv dongh norm leiz mbuo mangc mv buatc, mv baac mbuo hiuv nyei, mbuo mangc mbuo nyei loz-hnoi nyei sou haih hiuv. Mv baac ih zanc yie mbuox mbuo mienh muoz-doic, se gorngv mbuo ndortv zuqc biauv huin mv horpc nyei, dorng jaa maiv horpc nyei jauv, mbuo daaih lorz, mbuo daaih lorz Yesu. Yiem naaiv deix Ging-Sou ninh gorngv taux Lomaa Sou da'3 zaang 20 yiemc ninh gorngv, weic zuqc ei Tin-Hungh mangc, maiv maaih yietc dauh mienh weic ei jienv leiz-latc zoux haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Leiz-latc kungx bun mienh hiuv duqv ganh maaih zuiz hnangv. Hnangv nor, leiz-latc kungx hiuv duqv bun mbuo hiuv duqv gorngv maaih zuiz. Mbuo dorngc mi'aqv. Mbuo hnangv nor, mbuo mangc buatc sou nzaangc mv horpc, mbuo yaac longc mbuo nyei auv daaih benx jienv auv naaiv, mbuo haiz dorngc mi'aqv. Dorngc jienv nyungc leiz hnangv nor zoux. Mienh muoz-doic, mbuo hnangv nor bun jeiv mv deix jauv mbuo mv haih mbenc sung aqv. Weic zuqc mbuo longc daaih benx mbuo nyei auv, mbuo yaac maaih dorn maaih jueiv maaih sieqv camv nyei, mbuo gengh aqc haic bun mbuo, maiv haih tengx duqv mbuo ganh aqv. Mienh muoz-doic, dongh deix Ging-Sou ninh gorngv taux baamh gen nyei leiz-latc. Mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo maaih buo nyungc, buo nyungc leiz jienv nyei bun taux mbuo. Maaih nyungc leiz, hungh jaa nyei leiz. Mv nyungc leiz naaiv mbuo yaac haih simv duqv ndutv nyei. Se gorngv mbuo mv dorngc hungh jaa, hungh jaa mv zorqv mbuo. Da'nyeic nyungc leiz se mbuo buoqc zaangc nyei leiz. Buoqc zaangc nyei leiz, mv deix yaac maaih yietc nyungc leiz. Liuz aengx maaih nyungc baamh gen nyei leiz. Baamh gen nyei leiz mv deix se daaih mbuo mv haih mangc mv buatc aqv. Baamh gen nyei mangc mv buatc nyei leiz naaiv, Mbuo mv haih mangc mv buatc naaiv lungh ndiev nyei. Janx-Laauv waac naaiv gorngv กฎศีลธรรม. กฎศีลธรรม naaiv benx zuqc yiem naaiv baamh gen naaiv maaih deix naaic butv baengc naaic, haaix dauh ninh haih zuqc nyei nyungc. Gunv meih zoux jien zoux fouv ni, maaih nyaah zinh nyaanh ndongc haaix camv, meih ndongc haaix benx, ndongc haaix guai yaac กฎศีลธรรม nyungc leiz naaiv ninh haih buangh zuqc mbuo, haaix dauh haih buangh nyei. Liuz naaiv maaih nyungc leiz dongh naaiv, aengx maaih nyungc dongh mbuo buoqc zaangc nyei leiz. Hungh jaa nyei leiz, mbuo buoqc zaangc nyei leiz mbuo haih simv nyei. Mv baac กฎศีลธรรม nyungc leiz naaiv, yiem naaiv baamh gen youh mingh youh daaih naaiv, butv haa butv wuon nyei baengc naaiv mbuo mv haih simv aqv. Se gorngv meih ganh wuov buangh zuqc haaix dauh naaic, buangh zuqc wuov dauh mi'aqv. Mienh muoz-doic naaiv jienv nyei bun mbuo mienh muoz-doic oc. Naaiv tov mbuo bieqc hnyouv taux mv zeiz gorngv doqc haaix dauh. Mv baac mbuo haih simv nyei mienh muoz-doic. Liuz mbuo mangc, aengx mangc yiemc naaiv Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv Yo^han Sou, mienh muoz-doic naaiv. Mbuo buatc da'yietv zaang 17 yiemc yiem naaiv deix Ging-Sou ninh gorngv taux mbuo dongh mv deix leiz naaiv, jangx doqc naaiv norm leiz naaiv, bun mbuo mangc daaih beiv taux mbuo huin biauv, mbuo huin mv horpc, mbuo yaac longc mi'aqv. Longc mingh mbuo maaic ndortv jaax-zinh aqv. Mbuo maiv haih duqv leic, mbuo yaac mv haih maaic. Mbuo nyei dorng jaa nyei i hmuangv duqv daaih dorng jienv jaa, mbuo yaac maiv haih guangc, guangc yaac maiv horpc aqv. Liuz nor mbuo bun jaiv nyei jauv hnangv haaix nor. Mbuo buatc yiem naaiv wuov Yo^han Sou da'yietv zaang 16, 17 ninh gorngv, ninh nyei en hlo haic, ziouc zanc-zanc ceix fuqv bun mbuo. Tin-Hungh longc Mose bun mbuo duqv leiz-latc mv baac longc Yesu Giduc bun mbuo duqv en caux zien leiz hnangv nor. Mbuo maiv haih simv ndunh aqv. Dongh mbuo jiex daaih nyei jauv, mbuo maaiz biauv ni nyei, mbuo mangc dorng jaa nyei jauv setv zuqc diex maac setv zuqc ganh deix mbuo longc jienv aqv, mbuo maiv haih simv. Mbuo haih simv duqv yietc nyungc ndutv. Mbuo haih simv duqv ndutv se meih daaih sienx Yesu. Yiem naaiv deix Ging-Sou naaiv maiv zeiz yie ganh gorngv oc. Mv deix naaiv mv zeiz yie ganh fiev daaih, mv buonv sou mv zeiz yie fiev daaih. Naaiv Tin-Hungh nyei waac. Ziex cin hnyangx nyei Tin-Hungh nyei waac hnangv nor daaih naaiv ninh gorngv, Tin-Hungh nyei en, dongh mbuo baamh gen deix leiz-latc naaiv bun mbuo hiuv duqv zuiz hnangv, hiuv duqv gorngv mbuo dorngc mi'aqv. Meih dorngc mi'aqv, ninh haih mbuox meih nyei. Dongh mbuo zinh ndaangc mangc nyei sou naaiv, tong-sou fai haaix nyungc sou naaiv, haih mbuox meih gorngv huin bung naaiv mv horpc oc. Ninh mv haih tengx meih, ninh mbuox meih mv horpc aqv. Meih dorng jaa nyei jauv setv ong-gux, setv diex maac, setv zuqc nqox, setv zuqc haaix dauh ni, naaiv ninh haih mbuox meih gorngv dorngc hnangv, ninh mv haih tengx meih. Liuz mv baac Ziouv Yesu haih tengx meih. Yiem deix Ging-Sou ninh gorngv taux Mose leiz-latc, loz leiz-latc, dongh wuov กฎศีลธรรม deix naaic, mbuox meih gorngv dorngc mi'aqv nor. Mv baac Yesu daaih naaic ninh bun meih duqv ninh nyei en ceix tengx meih tiuv nqoi dongh mv deix leiz naaiv, tengx meih goiv yienc dongh meih mangc sou setv zuqc domh mienh muoz-doic cien-ceqv ong-gux setv zuqc ganh. Ziouv Yesu tengx meih mbenc sung, dongh Ziouv Yesu daic wuov ziepc nzaangc jaax, ding wuov ziepc nzaangc jaax daic wuov norm ziangh hoc, ninh nyei bu nziaamv liouc cuotv daaih tengx meih tiuv nzengc mv deix leiz, bun meih sienx jienv Yesu naaic. Mv gunv meih lorz zuqc biauv hnangv nor, huin zaaix huin mbiaauc, huin zuqc mba'hnoi cuotv maengx mba'hnoi muotv maengx, mv benx haaix nyungc. Da'faanh meih horpc hnyouv meih maaiz duqv aqv, mv benx haaix nyungc. Se gorngv meih dorng jaa nyei jauv, da'faanh meih naamh cong-nyouz nyunc hnangv, meih longc duqv aqv. Meih mv zuqc mangc sou gorngv zuqc setv zuqc ong-gux diex maac setv zuqc ganh ni, meih mv zuqc mangc deix. Ziouv Yesu tengx meih mbenc, tengx meih zoux sung. Naaiv jienv nyei mienh muoz-doic, yie dorh mv deix naaiv benx kuv fienx, zien nyei jauv bun taux mbuo mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo muangx liuz haiz mv horpc hnyouv deix, mbuo manc corngh oc, mv duqv gaengh daanh. Maaih maanc hnamv liuz, maanc gorngv, maaih maanc hnamv mangc gaax zeiz nyei. Liuz nor mbuo hnangv nor zoux. Se gorngv mbuo haiz naaic maiv zeiz, mbuo yaac maiv zuqc dorh daaih longc an meih mbuo nyei maengc. Se tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic. Se hnangv nor oc, gorngv deix naaiv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic hnangv, mbuo Iu-Mienh fingx hnamv mbuo, korv-lienh mbuo, cingx mbuox mbuo.